Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agura, tasumangot padaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ni Marilo Doli ken ti pamilyana. Kakabsat adda tayon ti panawon ti Adbiento, ti muna Domingo ti Adbiento. Dahil ti apanawon panagsagsagana tayo, ti panunot, puso ken nakam tayo, ti isasangbay ti Apo. Rumbang agsagana asiraragsak, agsagana asiwaya-waya, agsagana nga addaan kay papanan. Agyaman tayo iti daytoy nga panawon nga inted namanen kada tayo, tapno dalusan tayo ti puso ken ti biag tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo a makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Datay amin kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basul ko unay. Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asikan, Apo mga asikan, pakawanin basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kitawin nakam kani, nakalmesan na kempuspus mi. Kristo mga asikan, Kristo mga asikan,
pakawanem basbas sulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin nakang kadi, nakalmesan na kempuspusumi. Apu mga sika, apu mga sika, pagkawalim basbas sulmi, bidot na kukurangan mi, ketalawin nakang kadi, nakalmesan na kempuspusumi, nakalmesan na kempuspusumi. Kumararag tayo. Dawaten mikan ka uman nakabalin a Diyos, ta ipaay mo kad kadagiti mamatikan ka ti umiso a panagnakem, tapno sabtenda di Kristo babaen tinainsengpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to a makipagtagikwa iti nailangitan a pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Liliwaen nyo dagiti tattao kuna ti Diyos. Wen liliwaen nyo ida. Parigtaen nyo dagiti tattao ti Jerusalem. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Sika o apo ti amami. Sika ti nagliplipyas kada kami. Apay ng impalubos mo nga agsukir kami, ket talikodan da ka. Agsubli ka, ipagpagapum dagiti agserbikeng ka. Ipagpagapum dagiti tattao akukwam, apay adimo rayaben ti langit ket bumabaka. Imay ka idi ket nagaramid ka, dagiti nakabutbuteng abanag, adi ninamnama nga aramiden. Nakita da ka dagiti bantay, ket nagkintayegda ti buteng. Awampay ti nakakita wenno nakadamag ti Diyos akasken ka. Diyos a nagaramid dagiti kakasta abanag, kadagiti agtalekeng kuana. Si ayat ka nga umawat kadagiti rag-u, nga agaramid iti naimbag. Kadagiti nakalagip nga agbiag, kas mayanurot ti pagayatam. Kinapungtot na kami, ngem intultuloy mi tinagbasol. Uray no kasta, unay ti pungtot mo kada kami, di kam nagsarde nga nagaramid iti dakes manipod ununana. Managbasol amin uray dagiti kasayaatan nga aramid mi. Mayarig da iti narugit nga nisnis, gapu kadagiti basol mi. Mayarig kami iti nagango nga bulong amayangin, awan ti kararag keng ka, awan ti umawag ti tulong mo. Inlimlimengan na kami ken binaybayan nga anak na kami, gapu kadagiti basol mi. Ngem sika o apo nga amami, mayarig kami iti damdamilyen, ket mayarig kamet nga agdamdamil. Tit sa o ti apo. Isubli na kami kadi o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket maisalakam kanto. Ingpangag na kami kadi o pastor ti Israel. Sika as itutugaw di tronom ti rabaw dagiti kerubin. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami, umay na kami kadi isalakan. Kaasyan na kami uman nakabalin amin na Diyos. Tanawagan na kami manipod langit, ket umay mo sa lakniban to'y kaubasam. Umay mo ispalen daytoy ubas nga inmulam, daytoy naganus nga ubas a pinapigsam.
Ngem sa laknibam dagiti tattao a pinilim. Aywanam tinasyon na pinapigsam. Biyagan na kami kumakit agdaydayaw kamtu keng ka, uray ka anuman di dakantu panawan. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Sapay kuma taparabor kental na ti ited kada kayo iti Diyos nga ama tayo, kastamet ni Apo Heso Kristo. Da kayo ti pakaigapuan ti kankanayon, apanagyaman ko iti Diyos ko, gapo iti parabor nga inted na kada kayo babaen ken Kristo Jesus. Ta iti panakimay sa tayo ken ni Kristo, na ited kada kayo ti amin ana espirituan a kinabaknang, agraman parabor ti panagsao ken kinasirib. Na ipasagepsepen kada kayo ti mensahe may papaan ken Kristo, isut gapuna adi kay agkurang iti na espirituan asagot bayat ti panagurayo, iti panakay parparangarang ni Apo tayo Heso Kristo. Pagtalida eden na kayo as iti tibker, aging ga iti panungpalan, tapno awan ti pakaumaan yun intun dumteng ti aldaw, ni Apo tayo Heso Kristo. Mapagtalkan ti Diyos, anang pili kada kayo, makikadwa iti anak na, ni Heso Kristo nga Apo tayo. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maited tuken ka, Alleluia, Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maited tuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria tin paikin. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agannad kayo, agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano dayta a tiyempo. Mayarig dayto iti may sa tao nga agbiyahe iti adayo a lugar. Ket italek na ti balay na kadagiti adipen na. Maikkan ti tunggal may sa iti pagrebbengan. Bilinan na nga agridam ti agaywan iti ruangan. Daytoy ti gapuna nga agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano ti isasangpet ti akin balay. Mabalin nga iti sardam wenno iti tenga ti rabii, wenno iti parbangon, wenno iti agsapa. Wen agsagana kayo, amangan no sumangpet akillaat ket madanon na kayo amat maturog. Ibagak kada kayo, isaukmet kadagiti amin at tao. Agsagana kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Doy kontrobersyal no dadduma nga pasut ti biag iso ti panagsagsagana. Iso ti ka most controversial part of our life. Kaya iso dahito panagsagsagana niya. Sigurado da kayo nga aga-asawa nga imay nakimi sa tata.
No, 3 minutes di pa nagsagana di lalaki. Da kayo nga babae. Diyak mo, 1 hour 30 minutes. Kaya lalaki no nakadigosan, mapanjisango sarming, nagsagaysayan, may salaang tigamit na sagaysay, no padang nga kalbo awanan tigamit nan, da kayo mat, 45 sa nga gamit, adda para kiday, adda para lipstick, adda pagkasya-kasya, danto spray net, danto pay labangbang, lada, ha, kunam to pay la, jak amuno kasyay. Laday te ka anak ak nagsagana da mapan agisoro ka pabaraan na di motor di lalaki. O mapapoyton di mo laki rumwar di baba. Bumarbaran to ti kapudot nan. Inta businaan nan to mapan aglogan inton nakalugan aguray adda pala nalipatan na. So nga controversial ti panagsagana. Amin. Panagsagana may sa akarigatan para kanyak. Mailigak mga agluto. Amok mati agluto ang malaksid tilineng tanga itlog ken inna poy aka damo dagiti babasit nga amok nga luton ngam ti kagurgurak nga parte na di agisagana no awan ti para isaganak di tana nasulit tauri di balay mi gamin idi amuyo di sakit man day di inang ko di mo dakabkabaw na gamin day di agluton into no madanon ti panagbibitsin awang gayam bitsin nagsipnget ibaon na kapay lang ha ni awan bitsin ingka gumatang. Wano umutang rabiin kalakas dyan. Uri siyak nagluluto ak. Hangko nga mga amudete ko ma, do akot sarita, may sakot sarita kung kunana awan. No sokaak, no asinak, nayon agingga na ti kararaman. Tapno ma-perfect, di raman na inton panangan, jakon makapangan, tapaya, nauman, di kararaman. Kasi di sakit kong agluto, so kayat nagluluto no daduma. No may saak, ti kalakaan nga timplaan kamatis, lasuna, bugoong, lokatam ta sardinas, buyat, inggabor mo ta kilaban, nalpas. Awan ti ado nga sagana na. Awan ti pa nagsagsagana ti biyag. Ado dagiti isaganaan tayo. Kakunana, dadi pagsasaoy ti English nga, failure to prepare is a preparation to failure. Iso nga, ti most controversial nga talaga, di jay panagsagana. Uri dagiti athlete. Apay nga naabak ka itang tournament, kunana ko matitenis niya. Kurang di training mo. Apay nga naabak ka ti boxing, kurang jay panagsaganam. Apay nga naabak kayo ti team ti basketball, kurang jay panagsagana. Amin, panagsagana. Handa kayo agbasbasa. Imulayo ta panunot yo. Ti panagbasa, panagsagana. Di jay karir nga alaem. No haang ka nga nakagraduarwan, no haang ka nga nakakakaya na nga sawan kurang jay panag. Sagana. Sakan to agpabasol. Amin tibiyag tayo. No ori kitingitingan nyo. Imay kayo ditoy. Nagsagana kayo. Anyat inaramid nyo nga nagsagana. At danangan. Nagluto ka insagana maan. Nangangka. Apaya agsagsagana di panangan mo. Agsagsagana ka nga umay misa. Di pa nakimisa, anyaman ti purpose na, addaman na nga to aging gana ti kangaton nga panagsagana. Namuyo tatay, adday may nakimisa nga taga La Trinidad. They woke up at 2 o'clock, nagriing dati 2 o'clock, they jay inted da nga gulay, piman, insagana da pailaeng, insagana dan, ijay lugan da idi, rabi itap no umay dalaeng misa. Awam mo may pabalong ko, nyanaganan, sinukatak di gulay nga mano nga silupin ijayon, sinukatak mo ti asin bugoong kinsokan so nga dagitay daton nyo, no sino nagdaton kada kayo, nakadanon di La Trinidad. Tayo awam mo may pabalong ko, may dalaang nakimisa piman. Kakitaom di pa nagsagana da, alas 3, idi agrubot da, inabot da dayjay, first mass, panagsagana. Iso nga ti panagsagana kakabsat iti biyag tayo, very controversial nga talaga. Either you make or unmake your future. DJ kaya mong aramidan, DJ balay game, depende dayjay iti panagsagana. Ti mo ibanghelyo tayo, inistorya ni Apo Jesus, dahiti nga pangarig, kunana agsagana kayo, kunana,
takas lalatao nga agbiyahe pumanaw, ikan na ti akem ti tunggal maysa, ikan na ti trabaho ti tunggal maysa. Sa pumanaw, di nanto nga ammo, di tayo nga ammo ti oras iti yaay na. Kunukit kitaan tayo, anya tinaununag nga ikaipapanan na daytoy. Ngamin tatadda tayo ti Adbiento, ti sagsaganaan tayo, the second coming. Anya ti second coming, tiyo umay na maikadwa, kalpasan day di imuna, ngayo umay ni Apo Jesus. Into no December 16, aging gana ti Christmas Day, tinto matrambakan tayo, day di imuna, ngayo umay na akas maladaga. Dahil ti ramrambakan tayo tatta. Kakuna na agsagana tayo. Apay nga agsagsagana tayo. Ada nakatungtungtong mi din na minsan, nagtutungtungan mi. Ada dagiti kakabsat tayo nga handa mamati iti life after death. Dagiti nga kakabsat, ipamati da, awan latan katla kumano natay kan, awanen serbi ng ikararagam, awanen serbi na ta natay kagaruden. Kakunak manukas di ti prinsipyo tayo, nagmayat ti agbiagan haan? Oh! Kanukas di ti biag tayo nga awanan ti apteran tayo kalpasan dati nga biag, nagmayat ti agbiagan. Agbalingkan nga scammer, agbalingkan nga managing bubukod, anya na ganan, negosyo ka uray dakes para iti taon bumanang kalaeng, enjoyom ti biag mo tuyon nga awan ti restrictions nan. Anyway, no natay ka uray pinatay da ka, awan tumalaangan naan. Nagkakaawatan tayo haan. Kaya no kas jay laeng ti apteran tayo, nga daytoy biag ditoy nga awan ti biag after daytoy, anya pala pagsingsing putam. Inawi awam mo ti apteram, awam mo ti sagsaganaam. Agumam ami manen nga pamilya nga dagita sa nikwayo nga pamilya ka agumam mun a. Hamo ibingbingayan idan gaputan nakaadal kan. Ay pakawanam apod dan sa kasjay. Pera de los Buenos. Gamrudam amin niya kakabsat mun a. Taapaya, no hangka mamati, di isagsaganaan tayo. Anya nga minti isagsaganaan tayo dito'y kakabsat. Dito'y panagbiag tayo ng agdaldalyasat dito'y lubong, may isa pa nagsagsagana para itidakdakkel na pinpintas naging ginawa abiyag. Isu di biyag nga makikadwa kin ni Apo Jesus iti rupan-rupa. Makikadwa iti Diyos ti rupan-rupa. Isugarod nga ikarkarigatam apalpalintigan tabiyag mo. Isugarod nga ikarkarigatam nga tepden dagitay bukod mo nga pagseman tapno laeng agbenepisyo ti ad-ado. Taapaya para diyay nga rod ti biyag tayo. Kano awan ti kamkamaten tayo, ulitin tayo, no awan mo ti apteran tayo, malaksid dito nga biyag, ay agbalingkan nga ago mo, naturay kan, bagim amin, managing bubukod kan, bukatot kan, inawi no natay, pinatay da kan, wano natay kan, awan mo laeng ti serserbina, kasi jay kumamot ti pamati, hamot. Taday to, itunggal pa nagbiag tayo, panagsagsagana, ang irugi tayo, kadagiti inaldaw-aldaw pa nagbiag tayo, masapul ka ding agsagsagana tayo. Wano de da prinsipyo dagiti daddo mga agsingsing petak ton no lumakayak, agsingsing petak ton no bumaketak, inton dandani ak makakunail sa akto agsing petak, baka naladaw taon. Kas pangarigan ko ma, dagiti ag-exam, narimwar dagiti kakabsat tayo, nagpakpakararag ti nursing, nakarwardan sa dagiti dadduma. Rimwar ti nursingan haan? Inya ti urayan tayo? Bar exam. Na Isus, dada kita imot ko, nakagitab-gitab mo ti panunod doon. Opo, dantan. Kaday jay, kasi mo lang, urayan jay result ti exam mo, tinapatig di jay, whatever the result may be, basta tinapatig impapatim ka di tinagsagana. Inpapatim ka di, inaramid mo ka di amin niya kabailam, kasla ko majiboksingero nga, disiplinaan na amin. Makan, bagi, papigsaem, haan lang nga day jay. Ti panagsagana, masapul pa jay, emotional preparation. Oray kala ko man ag-tennis, no affected di jay emotion mo, nagrigat di mga bak. Mental.
Nahaan nga nakasagana jay panunot mo nga mga bak uri na pigsaka hang narigat. Spiritual. Uray ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat, masapol nga isagsagana tayo amin dagito. Entat takuma, natipon-tipon tayo, nasanton amisa. Kasano pinagsaganam? Dakay kuma, naggapo kaya dayo. Sinapsapa yu basit ti nagrubwat, tadya nga rod oras ti panagbiyayan. At dapay tao awanan. Insapsapam, nagsukat ka, nagdigos ka, sinayaat mo, haan lang nga dayjay, iti pa nagbiyahe yo, spiritual preparation, apo, isalakan na kami, kung napay DJ driver mo, kadagay naglugan, apo, isalakan na kami. Nangang kayo, tapno agkirkiraos ta tiyan mo, tenton madama misa, baka guru-guru o, drumwar ka mo lang apa nagmerienda. Physical, spiritual, mental, masapul nga mapanganak. Apahanak makimisa. Oray siyak mat ang apadi, apeti kunayo, gapotoy may ka nagmisan. Dakkel ang preparation na ito, na spiritual nga biyag. Kunada dagiti Tagala Trinidad, ka alas 2 da nga nagriing nga nagrubwat, alas 2 nga nagriing. No apay, kas lumakay kunatay latan. Kaanya mo ti isaganak kuma, para tinasanton amisa. Siyempre, sinapak tinaturog, apaya, physical preparation. Halangan nga umayak, magmisad to'y nga, agdudugal nga dati ko, adalabasit, akong ungutan. Irritable nga rudan. Mga anak na sayaat. Number 1 nga rito ay niya kalpasan ti kararag, anya day number 1 nga resipik, kape. Uri at yurik mon, agkararag tapaya, barbaring no dagiti makimisa, barbaring no dayto na santon amisa, spiritual preparation, tapno na marinaan ni Apo Isus, iti dayto na santon amisa. Haan mo nga gapotapadi akon ka, handa nga mangrugi no awanak, mapanak ton ano naladawak, ay Apo dumayamudom to amin nga tattaon no karupanget dan to amin, haan mo isaganaam nga rod. Tata, napantay tinasanton amisa, insaganaan tayo tinasanton amisa. What is the Holy Mass? Dahito man nasanton amisa, preparation tayo manen para itiday nga biyagaan. Isugarod nga umay mo dalusan ta pusom, umay mo dalusan ta kananakem mo, umay mo pasanton ta kananakem mo, ta apayati isagsagana amparan to itiday nga biyag. Ngam kas ano ti agsagana kakabsat, ti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo. Haan lang mental, di emotional, di spiritual. Iti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, masapol nga addadagi ti galad asursuruten tayo anya dayjay, agbiag anawaya, biag nga awan pagkurangan na, kunana dayjay, kas ano? Si waya-waya. Ay pamilya, nawaya kay kadi a pamilya. Awang kadi ti agin innilam, agpinpin na sakit wano, agin innimon. Adda ka di kapya, kalaksidan ti kamaliti maysa, kaya yo ka di ti makapagkakadwa nga nasaya at makapagraragsak, makapagkatawa akas pamilya. Nga dapat agkat-katawa pamilya tayo, awanan. Oh! Haan lang nga pamilya. Di pa nagkakaaruba. Tapno agbiag, kung kunatay gamin kati tartari gagayan tayo, biag nga awan pagkurangan na, haan nga ijay. Itoy, ijay ti kamkamaten tayo, ngam dito'y ti panagsagsagana tayo, di ti tarigagayan tayo, agbiag nga awan pagkurangan na, di pamilya, di pa nagkakaaruba, adda ka di pa nagkaykaysa, adda ka di sinaranay, adda ka di security nga uray hammo nga ilakta, balay mo ka, agtalik ka iti kaarubam, tamayat tililangan-langan nyo. Iti pa nagserbim ka dagiti tattao ka, awang ka diti pilpilyon na. Kano dayjay ti attitude tayo, no dayjay ti biyag tayo, tanawaya dayjay puso tayo, sigurado, uray anya agundaway, nakasagana tayo. Uri anya agundaway, nga kunana nga umay, hang kumapay mo't taado pay mo't isagana tayo, ngam uri no inya nga agundaway, no nawaya di biyag tayo, no adda kapya, adda ragsak, biyag tayo, nakasagana tayo. Di ti biyag, ti attitude, ti agsagsagana.
Haan nga ti focus mo. Lakas pangarigan ko madya review ti board exam na. Narigat nga makaruar no out of focus. Dadya athlete ko maagsagana para tilaban na. Haan nga narigat nga mga bak no during the training out of focus. Kasi matibiyag tayo. Narigat tayo nga makapagbiag itinawaya no out of focus. Anya ti ipok-focus mo. Dayta sakit tinakam mo, dayta apal mo, dayta tangsit mo, gapot adda ng ngimmato nga may sagahang mo mga itulok na tangtang sitak. Out of focus. Ta pamilya, imbes nga saya atem nga taraknan, saya atem nga ayaten, di lalaki out of focus sa bali ti obrana, di babae out of focus sa bali. Imbes nga pagadalon kada na suruan tina espirituan nga panagbiag dagita nga anak, out of focus, materialism, consumerism, Allah, dagiti sabsabali ti focus tayo, out of focus. Kano no nasaya at ti panagprepare tayo, sigurado nga ijay tayon to. Kamaudyanan na. Daytoy in-enjoyan tayo nga biag tayo, daytoy nananaman tayo akina Kristiyano tayo. Sino tinangisagana kada tayo kakabsat? Ni Kristo. Insagana na daytoy set up tayo, insagana na daytoy biag tayo. Dayta, nadagbasol ingkag konpesar. Sino tinangilungalong, sino nangisagana? Ni Kristo. At na santuan amisa nga pangawatam ti bagina. Sino tinangilungalong? Ni Kristo. Sino nangisagana? Ni Kristo. No adda maiyanak nga ubing, addaan basol atawid, mabunyagan. Sino ti mangisagana? Sino nangisagana? Ni Kristo. Kuno kitaan tayo kakabsat, imagine nyo ti lubong. No awan ti Kristyanismo kuma. No ti prinsipyo tayo kuma ka ngipon iti ngipon. Nya? Tot for atot, no kung natayo tilubungan, binumbada ka, tangsit mo mat, binumbam mat, collateral damage, dagiti inosenteng anak tayo, mabumbumba nga ti, nagmayat ko mati plano dati pa nagbiag. No awan ti Kristiyano nga mangibagbaga ti, pakawanem, ikararagam, ti number 1 nga ibaga tayo, kadagiti agproblema, pagilyan man wano, anya nga grupo, kapya. No awan ti kina Kristiyano nga mangibagbaga dayta, sino nga tangarod ti, kas ano nga tako madagiti anak tayo? Kas ano ko mangarod dagiti future tayo? Dagiti naganan, dagiti napintas ti masabayan na nga lubong tayo. Sino ti nangisagana? Kuno kitaan tayo kakabsat, ni Apo Jesus, ti the best nga nangisagana, daytoy namay, daytoy dignidad nga adda kanya tayo, ni Apo Jesus tinangisagana, daytoy sagsagrapon tayo. Ngam nagmayat di plano na, apaya, narugit ti tao, nagbasol, imay na tayo insagana, dinalusan ta apaya, kukwa na tayo tungamin kamaudyanan. Nanaman tayo to, ti beatific vision, di pan nakikadwa kenkwa na iti rupan-rupa, dayjay gamin ti isagsaganaan tayo akang runaan. Dagiti isagana tayo ti inaldaw-aldaw, normal kas agbiag akas tao, ngam ti kabuuan, ti katatao tayo, makikadwan to kenkwana, kamaudyanan na, dayjay ti panagsagsagana, iso nga agyaman tayo kenkwana. Kakunana ditoy, agsagana kayo, kunana manan. Inulit naman ang dati panagsagana tayo para kenkwana. Uray mo't no inlungalong na dagiti surutan tayo nga galad. Uray no imbagana mo dagiti pagluntagan nga surutan tayo para ti panagsagsagana. No dadduma adda pay latamot dagiti natangken ti ulo na. Ado tay latamo no dadduma nga agkamkamtod. Ibagana nga ti panagsagsagana naragsak a panagbiag mas pilyan tayo met tinaliday. Kinaragsak apa nagbiag mamakawan at daan ti ayat no dadduma mas pilyan tayo met ginarigrigat dayjay adda sakit tinakam na. Makontento ka no addaking ka no nya ti addaking ka nga isagot na agbiag ka asiraragsak agserbi no dadduma sabsabali mo di pilpilyan tayo iso nga uray na insagana na tayo no natangken di ulo tayo no hantay nga kayat ti sumurot kenkwana no dadduma datay mo laeng kamali tayo.
Katataimbaga ng agsagana tayo kakabsat. Naragsak ni Kristo no DJ puso tayo, mari na si sasagana. Nagragsak nga ta ni Kristo no umay ijay kaaruba tayo, ijay gimong tayo, no mari na at daan ayat nakasagana. Nagragsak ang ata ni Kristo no umay, urehan ta ekspektaren, makita na di pagtrabahuan tayo, adda binuray, adda pakumbaba, adda pa nagsisinaranay, hangat nga uray no inya nga umay nga gundaway ka, ni siraragsak nga ta ni Kristo nga umay kada tayo. Ngam no di lubong tayon ka, lubong nga nairot, lubong nga nasipnget, uray pamilya tayo, pamilya nga narikot, ay hanmot ang ata maragsakan ni Kristo no kasjay. Ala kakabsat, iti inaldaw-aldaw panagbiag tayo, hantay mo pampanunutin nga panagsagsaga hamang nga kanayon. No di mabalin nga aramiden, ti inaldaw-aldaw tayo panagbiag tayo, biag ti panagsagsagana. At daan ragsak, at daan ginawa, at daan ayat, at daan kinapudno, iti panunot, iti puso nakam, tina-espirituan a panagbiag tayo. Uray adda failure ti biag tayo, no adda mamati tayo, nga adda nakasagana tayo kin Kristo, han na tayo nga abaken. Dagiti failures kada irregularities ti biag tayo, nga tuntulat ta nga amang ti ayat kin dungo, ti panagserbi kin ni Kristo. Hala kakabsat kas panagsagsagana tayo, tingitingan ti puso, nakam kin panunot, agbiag, ikarigatan ti agbiag, asi sasagana, babaan ti panangsurot, kadagiti bilbilin na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Hesus Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbaya. Intay kumamang iti Diyos nga ama tayo, iti nasudi a kinamanagayat na, dumawat tayo iti tulong na, tapno adda kumapay, ang maisagana tayo iti puso, ken nakim tayo iti yaay ni Apo Jesus kada tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggam dagiti anak mo amang ururay ken ka. Para ken ni Apo Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno ti Diyos, punwen na kumaida, iti grasya, ket mataginayon kuma ti ragsakda, iti kasta, sireregta, ken si gagagarda, akan kanayon amang iwaragawag ti mensahe, ti panakaisalakan, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti mangidadaulo, iti amin na pagilian, kang runaan na dito'y pagilian tayo, tapno babaen dagiti nasayaat nga aramid, ken pagpatulad da, agbalinda nga instrumento ni Kristo, iti panakaisaknap,
tinaimbaga damag, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti miyembro ti familia ken pagtaingan tayo. Tapno iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana, adumegdeg kuma ti ayatda amang birok kadagiti na espirituan na banag, iti baet ti kinadakes, mapaspasamak iti aglawlaw. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti tattao di mangbigbig ti kinadungo ti Dios, tapno babaen ti misteryo ti ayat ti Dios, maamiris da kuma ti kinakapoy da, ket agsublida metlaeng iti sidong ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo amin nga adda ditoy ita, tapno malawlawagan kuma ti panunot tayo, ket marukatan tayo iti kinadakes, ket sisasagana tayto amang pasangbay ti mangisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggam dagiti anak mo amang ururay ken ka. Ama ana ilangitan si inanama kami ama ikkan tinaan-anay a kaipapanan dagiti tartarigagayan mi kas may sa agimong. Sapay kumata dagiti akalikagom mi patgam ida gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay po ti trigo ken nubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak wenawatem bendisyonam huwapo mi pagbalinem ida anasantuan na bagi kendara.
amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Tiya po atin na kumadag iti daton kadagita imam, kahit may pae pakay tayo dayawan, ken pakay gloryaan tinagan na, ken kastami ti pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasanpon ng iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mamatlaeng kada kami, ket eroknoy mi idaken ka. Ipaay mo kadi, tati panagserbi mi ken kaditoy abiyag, agbalin a pakagunodan mi ti gungguna ti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dahil sa tagay tayo po. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno na ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu ididamo na ti immay inkawes na tilasag mi anakurapay. Ket sinungpot na nga intongpal daydi inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan. Ket inlukat na kadakam ti dalan ti pannakaisalakan. Tapno inton pidwa na ti umay, ket mapakuyogan iti dayag akaranyagan. Isunton ti inkam panangawat asilalatak tin sagot na akinagasat, iso nga inkarina, ket namnamaen mi asiriridam. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagan hapno dagiti pakay daydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kaangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kaangatwan. Manaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kaangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kaangatwan. Pudno nay apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy
Taday ito'y tibagik, isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayo na tulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi ti ipapatay mo o Apo aging gaiti yaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, unteng kuma, ti pagariam matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasa dilangit, item kadakam, ti aldaw dito'y, ti
kanen mi titipati na yung aldaw pakawanimit ti basul mi akasmit pamakawan mi ti basul dagiti nakabasul kada kami di nakamit baybayan ngumano kuti sulisuketi salakan nakam ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaan mi, kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayun na ding tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak, ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, samti may salae nga sa mapaimbagton ti kararungan.
Tumangada ken kapo ketieb kasko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitale tuy asuk ko Mangadak ken kaapo ketieb kasko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitale tuy asuk ko naruto Diyos sa pukin ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen alain katarabayin alain kasaranayen tapnuag talenay na bukod mulaing naruto Diyos sa pukin ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain katarabayin alain kasaranayen tapnuag talenay da bukod mulaing dagita imam ipatay mo ukawem sipnget tibiyag ko tasikalaing tibagnus ko ngagturong kinapudno dagita imam ipatay mo pukawem sipnget tibiyag ko tasikalaing tibagnus ko ngagturong kinapudno. Kakabsat idi kalman idi malam imay day dagiti agbasbasa jay Immaculate Conception School of Theology ta umay da agkaroling ngam gapatakas yung mati sitwasyon ti kunako maagkantada kada kayo tatta ngam damot appointment da damot schedule da sa Bali miso nga oray handa nga agkanta ti maysa kadagiti programa tayo nga napatag ito'y parokya ti panang suporta kadagiti agbasbasat seminaryo nagiti seminarista tanuhan tay tulungan ida awanton ti agpadi awantumot ti misa iso nga obligasyon tayo ti tumulong mangayat kagapot imay da nagkaruling jay na ited mi laeng kasuportaran tay latta ida nya obligasyon tayo ti tumulong no man pa'y handa nga nakapagkanta kada kayon, ala, rin naan tayo latan, di tulong tayo, di ayat tayo kadakwada, ta narigat no hantay nga tulungan. Iso nga tata, no awan na itugot yung apo nga ekstrayo, mabalin nyo iyagid ti opisina, wan na ipatulod iji seminaryo para ti programa iji seminaryo, ken adda singgapong dito, inga kunayo, ipagnatayo han a second collection para daton para kadagiti seminaryo ti seminarista di seminaryo nya ket dagiti laeng mayat nga mangted ti adda ngam adda CCTV na data singgapong iso nga makita na dagiti mangted han para di seminaryo apo tulong tayo para kadagiti agbasbasa di seminaryo nga anak tayo.
O Apo Jesus, sumay ka. Ito'y puso kang naend ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwat, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, tarabae maladay to'y numo. Tapno agserbiya ka si pupudno, aging gatong palto'y biyag ko. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko, ket ti asim, Isu Apo ti kired ko, ket ti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko, ket ti asim, Isu Apo ti kired ko, ket ti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko, ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo ornosem ada kami ngagdaldalyasat iti baet dagiti aglaba sa banbanag ay ayaten men dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti banbanag adin tumapukaw. Pagbanagem kadi apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Kakabsat adda lako ti parokya nga t-shirt di talikod dagiti mga alat ti souvenir na para iti social action program tayo. Into no rabi imangrugin to nobena tayo para iti panagpiesta tayo into no December 12. Ket na ibara-barangay Apo ti umuna tatarabi ijay kasilagan. Itaan yun tayo sumarunong schedulean kadagitay kakabsat nga bisita Apo ti misa tayo into no December 12 ti rabi ito'y matlaang rabi iti 11 ni Arsobispo Emerito Ernesto Salgado ti mangmisa, iti bigat ti 12 alas 6, dito'y alas 8 ken alas 10 bali tallo ti misa Apo ti 9:30 ti maudi. Ninto no December 12 Apo iso nga mabalin tayo ti makimisa kadagitoy nga oras. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumatiman nakabalin ken manangaasi a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ken mangnamnama iti yaay nanto manen. Amen. Papigsaen na kay kumati pammatiyo, paragsaken na kay kumati pananginanamayo, parigtaen na kay kumati panagayatyo iti Dios ken iti pada a tao. Iti kastada kayo nga agragsak itay ti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasaten na kayon to nga iragpat ti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. O inami ama ng aasi, sipod ka nga adat din nami, denggem dagitoy
kararagmi ibabait na kamkadhi o inami nga instrumento o inati manubot nga ako awatem dagitoy asagot simbaan miyanano mo sabsabong nga nagpay dumabanglo babaen ti grasyam nagurusing nagtubong rosa sa sinyal ti ayat mo isot binitbit ni Juan Diego ladawam manay maldititilma o naindaklan nga ina sikatila dawan ti parokya kagiyaman kami ken ka ladam manay maldititilma o naindaklan nga ina sikatila dawan ti parokya agyaman kami ken ka